Eleri Sion! A ti'n gael am ddim. O, diolch yn fawr iawn. Just gofyn, Diolch yn fawr iawn. Allai? Gallu dy sgwrs? Oce, diolch. Pen yma? Na. Dangos cash gyntaf. Right, ti'n edrych yn wahanol ar strwydd weithau ti fod yn 15? Ydw i? Mae'n well ti'n blond eto. Wel, ie. Rhywbeth arall? Rhywbeth arall? Ti wedi gweud, wrthai, wel, beth cyntaf wedys i pan des i mewn eddi, oedd boes bat i'r bwysau yma. Na ddo, nes i'n gweud hwnna. On mute ti wedi. Fyna? Dim ond fyna? O na, fi wedi rhoi y bobman i'r byd. Na, gweud. Ie. Mae babi yn y bola. Yey! Llonchiad Eleri. A llonchiadau mawr i ti hefyd. Be, dwi'n disgwyl fyd. Cyrdydd drwodd i row nesaf cwpan effeithio Lloegr. Yey! Ti'n Bluebird fan, felly, ie. Diolch yn fawr iawn. Ti sy'n bwysig nawr. Prim o'r babi'n cyrraedd. Mae yr 11 ar y dot, wrth gwrs. Ie? Ie, bydde fel disgwyl am fys bydd yn cyrraedd yr adeg cywir. Ti'n gwybod os taw bachgen ei merch? Ydw i yn gwybod, ydw. Ond ti ddim yn mynd i weithio ni? Na, fi'n cadw hwnna. Dwi wedi gweithio teulu agos a wrth gwrs, mae bachgen cyrraedd yna. Ie, teulu agos a ffrindiau agos. Felly, ond, hei. A sut wnaethoch chi ffynd y mas? O ran rhywbeth stori dyn nhw'n dolyg? Ie, bydd i gwyddoedd, oedd sgan gyda ni ar y 30 ar hugen o fis Rhagfyr. So fynes i i'r nyrs a fydde'n bosib iddi sgwennu lawr rhyw y babi mewn, a rhoi mewn amlen, a wedyn fydden ni'n agor y dydd dolyg, so gyda ni anrheg bach dolyg. Neis iawn. Neis iawn. Fi'n gwybod, naill ai merch y bachgen ddim yn fod, ddim yn huge sioc. Na, 50-50. Ie, yn gwybod. Ond na fe, felly oedd e'n neis, so i'n gwybod ydyn. Oce, ni wedi talu lot fawr ar i ni gael llun o rhyw syniad sut mae'r babi mynd i edrych, oce? Technoleg. O, technoleg diweddara. Mae gwyddonwyr gyda chi ar 1.5 ysau. O, fel yma fi! Waw! Os ta bachgen fydd e? Ie, yn union. Felly cyfuniad o ti a dy gariad Dave Hughes cyn bildroediwr Aston Villa, Caerdydd, wrth gwrs. Be ti'n meddwl? Ti'n hapus? Ti'n meddwl beth, yn gobeithio wir bydd yn edrych. Ond maen nhw yn gweud os dy ti babi cute, salw yna, pert yn y cryd, salw yn y byd. Felly, na, dwi'n mynd wir. Wel, jyst gobeithio felly. So, os plant salw mas na, pidwch yn poeni, chi'n mynd i fod gorgeous bach i'n enach. Oce, bathodyn Shrewsbury Town, achos dyna lle mae dim gweithio ar unrhyw na microphone ti fyna. O, reit, gret. Mae eitha byr yma, mae Dave yn 6 modfedd, felly... Oce. Ond diolch yn fawr iawn i'r gwyddonydd sy'n technoleg cyfriadur gwael, ddych chi'n cael ei digon falle. Ond ti wedi cael nhw cravings? Na, toasties, caws a tomato fi. Sy'n beth ar un ar y dechrau, lot o'n nhw. Beth arferol, ond dyma'r 5 ucha. Ie, fi wedi clywed am rhain o blaen. Glo, spwng, mwd, pastanedd a sialc. Gei di helpu dy hun i unrhyw un. O, reid, oce, wel mae yna... Sdim rhaid ti. Please fight. Please fight. Wel, neu driale. No, fight! Beth yw hwn? Mwd. Paid o beth y mwd. Gyd i fynd y pastanedd. Ti'n mor Rhian Haf, sy'n gweithio Radio Cymru, y ferch dywydd wrth gwrs. Na beth oedd hi'n byta pan oedd hi'n disgo babi, oedd mwd. Ac mae'n debyg bod hi'n dod mewn a pacedi ono fe i'r gwaith, a fe just yn cnoi a cnoi, achos oedd hi'n licor crunch. So mae pam oedd hi just ddim wedi dewis crunchy neu rhywbeth fel la. Ond na, na i baswr hwnna heddi, fi'n teimlo'n reit. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn am y wledd. Ie, fel tapas bach od fanna. Bach, Ie, Daf, wrth gwrs, ti'n clywed gyda Daf di. Ydy Daf yn edrych ar ôl ti, wrth gwrs? Y rhaglen foreol, odi, mae yn ei dim i'n helpu. Dim byd? Dim byd, dwi ddim hyd yn oed nagor drws i fi. Na? Ond byddai ni'n mynd disgwyl iddo fe wneud, achos beth yw pwynt ach yn ei na nawr pan byddai'n mynd wneud na blwyddyn a hanner ôl pan dechreuon ni. Fi yna bod wedi march ar nagor o drws ti. Neu ti? Ia. Gret, disgwyl mlaen. Diolch bod yn Phillips, Radio Cymru, bore mercher hanner diwyd a hanner 10. Diolch yn fawr, roi'r byd neu le. Ie, o da iawn. Ond ie, felly ti'n mynd i fod yn gweithio hyd at pryd ti'n mynd off nawr? Wel, ti'n meddwl beth, fi'n gobeithio, achos na gyd fi'n neud. Mae Daf yna, fe sy'n neud y mics a gwasgu'r botymau gyd, na gyd fi'n neud, yw'n eistedd fan hyn. Felly, allan ni, fwy na heb, rhoi genedigaeth yn y studio. Radio great. Ie, dim ond bod fi'n troi yng nghefen ar Daf. Bydde fe'n ffain, yn bydde fe? Beth ti'n meddwl? Yr genedigaeth gyntaf ar Radio Cymru, pam lai? Exclusive. Yn gwmwys. Lovely. Fi'n siŵr y doi person ychwanegol yn gwylio hwnna. Grando, ie, ddim yn gwylio. Newn ni sef yn braf fel. Ond Sanders Dwyn mae'n wrth gwrs fori, ti'n romantis? Ydy Dave yn romantis? Dwi ddim yn romantis, ond mi'n disgwyl i bobl eraill fod. Right. Ti'n disgwyl lot, ta? Ydw. Mae Dave yn weddol romantis, ond mae'n date gyda'i arian. Felly, weithio wy'n cael blodau, ond byddan o'r reduced section. O'r garage?
Wel, o'r archfarchnad fel arfer, ti'n cael gwell sylwedd fyna. Odi, mae fe'n sgwennu cardiau neis i fi. Mae e'n pwdi gyda fi os dwi ddim yn sgwennu cardiau. Be, barddoniaeth? O, na. Jyst gweud, mae'n rhoi treithawd o bethau bach neis. Sgwennu treithawd o bethau neis. Achos mae'n ymchwil yn gloi iawn. Rhywbeth yn ei gyda merchu gwallt blond. Yn fwy blin na rai gwallt melyn. Gwallt brown, sori. Ti wedi bod o dda yn ddiweddar, felly be oedd yn siwt o ti? O'n i fwy blin yn frown, fel brwnet. O ti? O'n i'n isel iawn. Natur fi. Oedd y natur i just isel iawn. O'n i'n licio fe. As oedd pobl yn dylan y ti, gweud, well da fi ti'n blond. Felly o'n i ddim yn o bosib y peth gorau fydde rhywun yn gweithio rhywun. Te. Ond dwi yn berson blin, felly paid. Ar y nodyn yna, diolch yn fawr iawn. Leri Sion.